Pirthe along monit nangkechan lapen habit heihui nangkevirbom ajok marat api atum ta kedo kethak athai nangkave lapen jasemet kecho ahormu nangkadure bom ajok nonke monit kedo anglongsi habit api atum ta nangpatebok bomlo. Laso ajok ahut penke monit pen habit api mate ingnar bongkrui lapen kaphere meme kachetong nang ta dolo. Lasonsi non malom Dhansiri constituency angkang Hapjan havar along habit ingnar ahur rat atum aphan pado sojolo pusi hadak arat atum birta nangpale. Hapjan havar Chandra Sing Rongpi, Langlokso Bey arong lapen Bimingti arong arai malom ajon arlo ta ingnar kehon klong ajok rong arat atum kedo kethak kaphere ason dokoklo. Hidi soksang chirim et aphi nonke kecho athai kavedet ajok rong arlo malomsi lahai habit ingnar atum pratdamlo. Rong asor atum birta nangkepale atengke hemrit kephalangno pen chenglok katiki rubber biri anta phalangno laplo. Lasi forest asor atum prapjin pen lahai ingnar ahur arplungsi rong asor akesung pajok nangji pusi kachiningri padopon. News report, Karbi Anglong Live.